Y es que un partido centrado, liberal y reformista como el nuestro siempre basará su acción de gobierno en la confianza y en la fe en los individuos, en la defensa irrenunciable de la libertad de las personas y en su rechazo de todo dirigismo. Por eso, porque creemos en la autonomía de los individuos y en su fuerza creadora, cuando nos encontramos con unas cifras tan alentadoras como la que nos proporciona el análisis de la economía madrileña de hoy, lo primero que queremos hacer es reconocer que el éxito de la economía y la creación de empleo en nuestra comunidad es un éxito de los madrileños. Han sido los madrileños los que han conseguido que la Comunidad de Madrid haya acelerado aún más su crecimiento económico, que ha pasado de un 2,8% en el 2003 a un 3,1% en el 4, a un 4% en el 2005 y a un 4,2% en el primer semestre del 2006. Esto significa que Madrid ha sido la región española que más ha crecido, 6 décimas por encima de la media nacional en el año 2005, y con ello ha demostrado una vez más su condición de locomotora económica de España. Y si comparamos Madrid, no ya con las regiones españolas, sino con el resto de las primeras regiones europeas, que es lo que tenemos que hacer, porque ahí es donde queremos estar, nos encontramos con que en el año 2005 Madrid fue la tercera región que más creció entre las 20 grandes regiones europeas, por delante de París, de Milán, de Frankfurt, de Múnich o de Viena. Y este crecimiento de la Comunidad de Madrid ha sido liderado por el sector servicios, pero se da en todos los demás sectores económicos. En la industria, por ejemplo, la Comunidad de Madrid se ha convertido en la segunda región industrial española y la productividad de la industria madrileña es ya la más alta de España, un 22% más alta que la productividad media de la industria española. Y, señorías, yo creo que todo el mundo puede entender el éxito colectivo que supone que la renta per cápita de nuestra región esté ya por encima de los 27.279 euros, un 31% por encima de la renta per cápita media española y un 29% por encima de la renta per cápita media de la Unión Europea.